Teruskan, Mbak, teruskan. Coba nggak bisa semua gitu, Mbak. Kamu nonton aja, kamu jangan komen. Keras ini, Pes. Oh, keras ya. Bolang mah. Bolang kota. Mainnya ke Indomaret kamu sih. Tuh kawan nyari. Jebret. Dum. Bagus. Dapet sih, terus jatuh. Dapat aku. Ini apa ada lotongnya ini? Oh, lotong sindong. Biasa dik. Itu mau nyoba panen sawit tuh. Mana yang mateng nggak bisa? Hah? Jaluk sawit mateng. Ngopok. Nanam di mana orang rumahnya gitu. Full tanaman semua. Jadi sini kita lihat Mbak Ahmad lagi ngorekin degan. Nggak ada, aman. Nah di sana Nyamuk ben ya guys ya. dia lagi nggak tahu ngapain. Ini namanya orang-orang primitif itu loh, guys. Suku primitif. Iya. Itu kan bangun-bangun kebun itu loh. Rumah di kebun. Iya. Settingan itu tuh. Iya, pakai eskavator. Ekskavator. Yuk Mbak. 1, 2. Kamu nggak manjat aja ya? Ulangi. Dum. Nampak sogak nih. Emang ini mau dimatiin ini nih. Enak banget motongnya. Perusak alam nih. Viralkan. Viralkan. Orang pesawaran. Mbak sabar Mbak, aku mau ngambil. Ini ketibaran palaku. Aku mau rekam, sabar. Sini loh. Sabar ya, sabar ya. Ini, wuhuu. Kerbes. Mau isinya doang tapi. Loh. Airnya nggak suka aku tuh. Loh,